গতকাল বাইখোড়ার ঘটনায় চক্রান্তকারী দুজন মাফিয়াকে ছেড়ে দেওয়া যায় না। গতকালকে চক্রান্তকারী দুজন মাফিয়াকে ছেড়ে দেওয়া যায় না। এই দুই গুন্ডা হুঁশিয়ার। এই দুই গুন্ডা হুঁশিয়ার। এই দুই গুন্ডাকে থাকতে দেওয়া যায় না। তিপ্রা মথা long live. Tipra Motha long live. ভারতের সংবিধান মোতাবেক তিপ্রা মথা লড়ছে। ভারতের সংবিধান মোতাবেক তিপ্রা মথা লড়ছে। বাহিনী হুঁশিয়ার। এই গতকাল হরেন্দ্র রিয়াংয়ের উপর হামলাকারী দুজন নায়ককে ছেড়ে দেওয়া যায় না। গতকাল বাইখোড়াতে হামলাকারী দুজন নায়ককে ছেড়ে দেওয়া যায় না। এই দুই গুন্ডার চামড়া, এই দুই গুন্ডার চামড়া। আমি তো বলছি, তিপ্রা মথার ছেলেদের হাত তুলতে বাধ্য করো না, নাইলে পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। তিপ্রা মথার ছেলেরা যদি হাত তুলতে শুরু করে, পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। হুঁশিয়ার, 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 হুঁশিয়ার। Long live, long live. Long live, long live. হাত তুলতে শুরু করে, পাচ্ছে না, পাবে না। এই পাইক বাহিনী হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। পাইক বাহিনী হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। তিপ্রা মথাকে হাত তুলতে বাধ্য করো না। তিপ্রা মথার ছেলেদেরকে হাত তুলতে বাধ্য করো না। তিপ্রা মথা long live. Long live, long live. Long live, long live. Tipra মথার যুবকরা যদি হাত তুলতে শুরু করে, পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। তিপ্রা মথা যদি ধৈর্য হারিয়ে হাত তুলতে শুরু করে, পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। এই বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার। এই পাইক বাহিনী হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার। এই পাইক বাহিনী হুঁশিয়ার। থাকা যায় না। এই রাজ্যবাসী শান্তি চায়। এই রাজ্যবাসী শান্তি চায়। তাই তো বলছি, তিপ্রা মথা ক্ষমতায় এলে কোনো মায়ের কোল খালি করতে দিচ্ছি না, দেব না। তিপ্রা মথা ক্ষমতায় এলে কোনো মায়ের কোল খালি হচ্ছে না, হবে না। Chini mungno Biplab Deb no chwng sanchuo, nwng Tripurani joto chi 37-38 lokho borokni nwng bagra se, nwng bupha se nwng, nwng kuno tribal Bangali kwrwi, kuno Tiprasa, kuno Bangali ye kwrwi, Bangali kwrwi, joto nini nini kha baha, nwng Tiprasa no jebe nini BJP ni borokno jebe nwng nainai, chini Tiprasa, Tipra Motha borokno bono abo dikheno ma nainai, nini dile kuno ADC area, kuno general area, bang kwrwi, nole Tripurani jotoni nole bagra se, aswk jora sana ang. হাত তুলতে শুরু করে, পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। হাত তুলতে শুরু করে, পাইক বাহিনী থাকছে না, থাকবে না। তাই তো বলছি, পাতাল কন্যাকে সঙ্গে পেলে পাহাড় দখল নেওয়া যায় না। পাতাল কন্যাকে সঙ্গে পেলে পাহাড় দখল নেওয়া যায় না। তিপ্রা মথা long live. Tipra Motha long live. Nangkhe chwng jan phorinai, arbo chini Tiprasani ostitto rokha khenai, chwng Santur Bazar thangpho buo, chwng Baikhora thangpho buo, bani ebo chini mono bazar khe chini ADC. ADC o chwng phano no odhikar rimaya wngnai, jodi se no compromise phaiya hwnkhe. Tini ro chini Gaurav Nath Chaudhary, bora akromon kheya, chini Tiprasa ya chwngno akromon khemani karono, chini lai tharma ADC minister, chini lai tharma ADC nirbachono, chini Tipra Mothano riphaye Santur Bazaro bo, sini abo chwngno Baikhora abo dikhe attack kheyo. Jodi khomota thakon, abono khomota proyog kore dekhan. এই সমস্ত গন্ডগোল, এই সমস্ত প্রবলেমটাকে সলভ না হওয়ার পর্যন্ত মনোবাজারে আপনাদের মিছিল করা দিচ্ছি না আমরা তিপ্রা মথা। Challenge. Chini kma odhikar to takhoro. Waisani area bo thamya Tipra Motharo attack khiyo. Baikhura thamo churo attack khiyo. BJP rok khe chini ADC o tamo chwng mai attack khemaya. Sentiment toni nanai tini o chwng bacha hawa. Chini constituency, chini ST seat, chini Santir Bazar, chini Kongthai Barani seat. Omo jaga o chwng bani asawari pori jaga o ma tongo takhoro. Khano nai nanai. Je BJP o tongnai bro, je IPFT o tongnai bro, je tini abo jaga o general o thango chini Tiprasano opor akromon khenai. Ekdin nano opor bo dang akromon khenai. Nang sanjara khatini bangno. Bang abo jaga o Tipra Motha hiye bang akromon khemiya. ওনারা কিন্তু সত্যি আমরা বোঝা যাচ্ছে, তিপ্রা মথা বলে আমাদেরকে এখানে আক্রমণ করা হয়নি, উপজাতি বলে আমাদেরকে এখানে এসটি বলে আক্রমণ করা হয়েছে, সেটা আমরা নিশ্চিত। বিজেপির জন্য বাইখোড়াতে মিছিল করলে কোনো অসুবিধা নাই, দেবীপুর এডিসি এলাকার বোগাভাতে করলেও কোনো অসুবিধা নাই, কিন্তু আজকে যে আরএসএস মদতদাতা, যে বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার কিন্তু আমাদের তিপ্রা মথাতে অনেক হ্যারাসমেন্ট করেছে। শান্তির বাজার গেলেও তিপ্রা মথার উপর আক্রমণ, বাইখোড়া গেলেও তিপ্রা মথার উপর আক্রমণ। এটা কি সবকা সাথ সবকা বিকাশ? তিপ্রা মথা কি শুধু জঙ্গলে থাকতে হবে? তিপ্রা মথা কি শুধু এডিসি আওতায় থাকতে হবে? যদি সেই রকম আইনে মাফিক হয়ে থাকেন, যতক্ষণ পর্যন্ত সেই প্রবলেমটা সুরাহা না হওয়ার পর্যন্ত আজকে বিচ্ছিন্নমূলক আইপিএফটি জোট বিজেপি সরকারকে মিছিল করা দিচ্ছে না কোনো। 50 প্লাস, আপনি ক্লাস 1 থেকে আবার শুরু করে পড়াশোনা করবেন। মানুষকে এইভাবে তারিফ করে বেড়াতে ঠিক না। অযথা মানুষদেরকে এইভাবে তারিফ করে বিভ্রান্ত ছড়ানো ঠিক না। আপনি যদি রাজনীতি করতে থাকেন, আপনি যদি ভবিষ্যতে রাজনীতির মধ্য দিয়ে আপনার ক্যারিয়ারটা চেঞ্জ করতে চান, তাহলে সেই রকম বক্তব্য আপনি চেঞ্জ করতে হবে। আজকে আমরা তিপ্রাসা প্রস্তুত, আজকে আমরা তিপ্রাসা সমস্ত শিক্ষিত, আজকে আমাদেরকে আপনি ফুটবল মতো খেলতে পারবে না, আজকে সেই পাহাড়ের দিনে কথা বলে আমাদেরকে ললিপপ শেখাতে পারবে না। Amo chwng sobse chinta wngnai nangnai, jotokhon porjonto abo chini problem solve wngya ani porjonto chini bo bichonno mono IPFT BJP sorkarni party misil chwng kheriya ma tongnai takhurok. Amo hai chini borok. Bubagrano khe borok tharnai ni hiye chwng Tipra Motha tanglai tong. Miya je ghotona wngthangma Kolsio abo taibo chini sub zonal chairman Sir Ranjit Satha thik no ya bokha bole ya bokha ya. Brang bo rajya sarkar tongmi hiye, khomota tongmi hiye brang bo klao. Chwng bai ADC sason nai ni bo, ADC chwngno, ADC khomota chwngno ya phe ya. Sixth Schedule mutabek ADC ni joto village committee tongnai, joto village council tongnai hur ADC ni prosason ya phe ma. Arpho chwng cha ma cha lo ya. Chini khong kha dugu nao, chini Tiprasa ro, ya phawa khomota tongbo je, rangkho puja de ya chwngno, samung thik mote ta ya. Arbo dugu nang ya miya, jang bai jang bai ya phakho abo khong ya, ya phakho ni bai. Se abo ghotona wngkha o kau. Abono chwng ma sikar pho khe ha, SDM bai horo chwng meeting khio, SDM office o. Mondolni so, ya, mondolni bro phaio, da Sotto sa jong phaio. Chwng kau rilaimo se SDM, SDM biskang kau rilaimo se. Tle kuno bro nai arrest khe ya, kuno bro no chwng bulai ya. Chwng joto santi sompriti kheno tongnai, santi sompriti kheno nainai. Abo hiye chwng thana thango se, logo logo thana bai o chwngno attack kheo. Sir Horendra chwngno, chini sir Noren chwngno attack kheo. Abo de, abo party de, santi sompriti nainma party. Abo party ni sabka saath sabka bikas hinma party. Abo party kuno din sabka saath sabka bikas wngya. Aro chini takhuk rok se, chini achaima phoraima, chini takhuk rok se, bini dophani, bini dophani bro bai uskai ma bai se, brang se chwngno buo, lathno chini gari bukhro, chini takhuk nai takhuk thaio. Abo bro de, Tiprasa rok khe tangnai ma, sabka saath sabka bikas hinai ma. Abo kuno din wngya, bro sudung kubai sao sabka saath sabka bikas, sabka bikas, kintu wngkha bai hinya.